Horas ma tutu jala gabe, gabe ma tutu jala horas. Parjolo sahali mandok mauliate ma hita tu Amanta na martua Debata. Di siala pangiring-iringonna di hita na mangalehon ari na uli, ari na denggan. Di bulan panggabean di taon parasian on. Na marpungu ma hita tutu di antaran na bidang. Pangembasan ni anak, panortoran ni boru. Jala nunga tipak hita tutu hundul di harosi, na hot di hundulanna. Singkat ni lagi tiar ma on tutu. Asa tiar ma tutu panggabean, tiar ma nang parhorasan di hita saluhutna. Di hamu raja ni amangboru nami, hata ni situatua na mandok, asa ompunta na parjolo martungkothon siala gundi. Di adat dohot uhum na pinungka ni ompunta sijolojolo tubu, i do na tapaihutihut di hita di angka na umpudi. Amangboru, hata ni situatua tutu na mandok, asa artia ma tutu mula ni ari, sipahasada mula ni bulan. Asa tung denggan jala uli tutu hita mangkatai, pasahat hamu ma jolo, i ma pinggan panungkunan. Panungkunan ni na uli, panungkunan ni na denggan ma on tutu. Asa denggan ma tutu anak ni raja di na laho manungkun. Jala denggan jala uli tutu anak ni raja di na mangalusi sungkunsungkun. Pasahat hamu ma raja ni amangboru nami. Iya. Horas ma tutu jala gabe, gabe ma tutu jala horas. Dison nunga dipasahat hamu i ma pinggan panungkunan. Pinggan puti asa puti so haliatan, puti so halompoan. Pinggan na hot di hundulanna. Pintapinta nami ma tong tu Amanta na martua Debata, sai anggiat ma tutu hot di hita saluhutna panggabean, hot nang parhorasan. Marangkup do amangboru dipatupa hamu do dison i ma parbue siriburribur, parbue santi, asa santi ma tong madingin, santi ma nang matogu. Asa torop maribur ma tong di hamu pomparan ni amangboru nami. Sai matangkang ma tong manjuara. Asa songon nidok ni situatua, asa pir ma tong pongki bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tong di hamu saluhutna tondi lujuluju manang angka pangomoan. Marangkup do muse dipatupa hamu dison amangboru i ma napuran tiar, napuran sirumata bulung. Asa tiar ma tong panggabean, tiar ma nang parhorasan. Asa songon nidok ni situatua, asa napuran tamotamo ma tutu rangging marsiranggongan. Tung pe badanta padaodao, dung simpul annon ulaon on. Tondinta i ma na marsigomgoman. Marangkup muse do dison dipatupa hamu raja ni amangboru nami. I ma ringgit sitio suara na tinopa ni pamarentanta. Sipalas roha ni amanta raja, sipadimpos-dimposon ni inanta soripada. Asa songon nidok ni situatua ma tutu, asa binanga ni Siporing pinongkak ni Tarabunga. Asa tu sanggar ma tong amporik, muli tu lubang ma tong satua. Iburibur magodang ma tong dakdanak songon ulu sampurapura. Suang songon i na magodang penggeng ma tong sahat tu na saur matua. Asa horas ma tong pardalandalan mangomo partigatiga. Horas na di pangarantoan, na di huta pe agia so mahua. Asa sahatsahat ni solu ma tong sahat ma tu bontean, sahat ma tong tutu hita leleng mangolu, sahat tu panggabean, sahat nang tu parhorasan. Marangkup do muse dipatupa hamu dison raja ni amangboru nami, i ma tanggotanggo na bolon. Pintapinta nami ma tong tu Amanta na martua Debata. Marhite ulaon on asa lam tu tanggona ma tong partuturon di hita. Mulai sian sadari on sahat tu ari na mangihut. Di hamu raja ni amangboru nami, nunga tutu bosur hami mangan indahan na las, sagat marlompan tour juhut, taruli hami minum aek sitiotio na tinahunmuna i amangboru. Sai anggiat ma tutu mangasi ma Amanta na martua Debata, sai pamurnas ma tong tu daging, saudara tu bohi, Sipasindak panaili ma antong sipaneang holiholi jala sipaulak hosa loja. Asa songon nidok ni situatua ma tutu dohonon nami, asa bagot na marhalto ma tutu niagatan dung marmeang. Horas ma antong hami na manganhon, tu gandana ma di hamu na mangalean. Amangboru, sai bangkona do i tutu. Sai jolo dinangnang do inna asa dinungnung. Jolo pinangan do inna asa sinungkun. Asa dia ma tutu laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma nidokna di boaboa ni sipanganon siinumon naung taparsaulihon i. Sidok boti ma hami, amangboru. Mauliate ma tutu di raja ni amangboru nami. Boaboa panggabean parhorasan do tutu, i ma boaboa ni sipanganon siinumon naung taparsaulihon i. Asa asi ma antong roha ni Amanta na martua Debata. Sai ditambai ma tutu di hamu saluhutna raja ni amangboru nami di angka pansamotan. Suang songon i do naung hupasahat hami nangkaningan amangboru, i ma songon parbue pir, parbue siribur-ribur. Dalan nami ma antong maminta tu Amanta na martua Debata. Asa anggiat ma tutu torop maribur di hamu angka pomparan. Asa pir ma antong pongki bahul-bahul pansalongan. Asa pir ma antong tondi ni muna saluhutna raja ni amangboru nami, luju-luju nang angka pangomoan. Suang songon i pe nang di dengke simudur-udur, dengke tio, dengke saur, dengke sahat naung hupasahat nami, pinta-pinta nami ma antong tu Amanta na martua Debata. Sai anggiat ma tutu saluhutna pomparan ni amangboru nami, sai mudur-udur ma tutu tu dolok, mudur-udur nang tu toruan, sai lam tu tiona ma tutu di angka pansamotan di hamu saluhutna raja ni amangboru nami, tu julu hamu dapotan pabaga na lomak, tu toruan dapotan mual na tio, asa sahat ma tutu panggabean, sahat nang parhorasan di hamu saluhutna. Tung songon i pe dengke na boi hupasahat hami raja ni amangboru, asa sititi ma sihompa, hodong baen las ni ruma. Tung songon i pe na boi hupasahat hami, Tuhanta ma na manggohi pasu-pasuna. Alai tutu raja ni amangboru nami, sai marangkup do inna na uli, mardongan do na denggan. Siangkupna songon na hundul, siudurna songon na mardalan. Asa tangkas ma tutu uju Purba, tangkasan uju Angkola. Tangkas ma tutu hamu saluhutna raja ni amangboru nami maduma, tumangkasan manang mamora. Asa sitangkas ni panggabean parhorasan i raja ni amangboru nami, tung tangkas ma hamu marboa-boa. Asa ranting ni bulu duri jait marsijaotan, angkup ni na uli, dia ma nuaeng na naeng sitaringotan, na naeng sibegeon ni sipareon, na naeng sipeopon ni roha, tung tangkas ma raja ni amangboru nami marboa-boa. Mauliate.